Vinaka na vosa saka ni Kalou na rogo vei keda ena siga levu nikua. E koto ga mai ena dua na tikina ena wase ni vola ka wiliki vei keda me noda lesoni ena mataka edaidai. Na uto ni tukutuku ena siga levu nikua e koto ga ena tikina e 25. Na ivola ni Cakacaka, se na nodra cakacaka na iapositolo, e tukuni ni a vola na daunivolavola o Luke, rauta na yabaki 70 ki na 90, na gauna sa mate oti kina na Karisito, ka volavola toka o Luke mai na vanua ko Roma. E volai na ivola ni Cakacaka ena vanua e mai cava kina na kosipeli nei Luke, e a na vanua mai tekivu kina na itukutuku ka koto ena nodra cakacaka na iapositolo ena mataka nikua. Ni da wilika na ivola ni Cakacaka, eda sa sega ni qai raica kina na cakacaka nei Jisu. Eda sa sega ni raici Jisu kina ena nodratou volavola na daunivolavola, na daunivolavola o Luke, ena ka e baleti ira na iapositolo. E sa talanoataki tiko kina na draki kei na ivakarau ni bula ka ra mai bulataka tiko, se ra mai qarava tiko na iapositolo nei Karisito ena gauna sa kau cake oti kina na Turaga, sa lesu tale ki lomalagi ena liga imatau i Tamana. Ia da vakavinavinaka ni kaya tiko na ivola na iCakacaka ni Apositolo, se na ivola ni Cakacaka ena siga levu vinaka nikua, ni bera ni biubiu na Turaga, e dua na ituvatuva sa vakadavora oti toka mai. Taumada, na nona kacivi iratou e le 12 na Turaga me ratou nona tisaipeli. Ni bera ni qai lako na Turaga me lesu vua na Tamana, sa veivakarautaki rawa. Traintaki iratou, e moldtaki iratou, qai vakarautaka e dua na ituvatuva me rawa ni ratou na vakuria tiko mai kina na cakacaka sa mai qarava, sa mai tekivutaka ena nona mai bula vakatamata e vuravura. E matata vei keda na itukutuku ena mataka nikua, ni kacivi iratou na tisaipeli, e duidui na vanua e kacivi iratou mai kina. Eratou kacivi mai na loma ni valenivolavola ni daukumuna na ivakacavacava. E so eratou kacivi mai me ratou biuta na nodratou lawa ena matasawa ni qoli ka ratou dau qoli voli kina. E so era kacivi mai ena nodra itavi se na nodra cakacaka vakavuniwai, me ra biuta tu na cakacaka ni veiqaravi ni vuniwai ka me ra lako mai me ra mai muria na Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinaka kina ena mataka ni siga edaidai ni rogo tiko na daunivolavola ena mataka nikua, volavola tiko kina me baleti rau na turaga e rua, o Sailasa vata kei Paula ena mataka nikua. E a na vanua ena koto kina na itukutuku ena mataka ni siga edaidai. Au sa kaya oti mai cake, na focus ena siga levu vinaka nikua e koto ga ena tikina e 25. E tolu ga na vosa e vakayagataki tiko na tikina e 25. E kaya tiko vaqo na tikina e 25. Soti au. Ia ni sa lomaloma ni bogi na vanua, sa masu ko Paula kei Sailasa, ka sere vua na Kalou, a ra sa rogoci rau ko ira na tamata era sa vesu tu. Na imatai ni vakasama ena mataka nikua ena koto ga ena vakasama na vosa oqo, ena lomaloma ni bogi. Ena lomaloma ni bogi, se na kena vosa vakaperetania, midnight. Au saga meu vakadeuca se cava na ibalebale ni midnight, keda eda sa kila kece. Ia au vinakata meu kauta vakalailai meu rawa ni raica se cava na ka e koto ena loma ni lomaloma ni bogi. Ena vosa vakavavalagi, midnight. E rawa ni da vakawasea vakarua na vosa oqo, na mid vata kei na night. Na mid, na kena ibalebale, it's a short way of saying middle. Mid, middle. Kei na night, e kena ibalebale, na definition e tiko kina, it's a period of darkness. It's a period, e dua na gauna ni butobuto. Kena ibalebale, ni volavola tiko o Luke ena kedrau italanoa o Sailasa kei Paula ena mataka nikua, e rau curuma tiko e dua na gauna ena lomaloma ni bogi. Kena ibalebale, it's right in the center. E sega ni toso i na matau, Sega ni vakabi ena mawi se vakabi ena matau. E toko sara ga ena lomadonu. The mid of darkness. Ena lomaloma ni bogi, ena gauna e buto tu kina na bula. Ena loma ni vale ni veivesu ya, na gauna e mosi tu kina, e rau mavoa tu kina. E tukuna na iVola Tabu, e rau biu sara ena loma ni vale ni veivesu. Ena kena sa rui bibi na nodrau cala. Na ka era beitaki rau kina na mataveilewai. Ia e tukuna na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai, ena lomaloma ni bogi rau qai veisautaka na nodrau focus na turaga e rua oqo. Rau sega ni raica na ka e yaco tiko in that period of darkness. E yaco tiko kina na mosi. E yaco tiko kina na rarawa. E sega ni vanua logaloga vinaka me rau tiko kina. Ia e vakavinavinaka ena vosa ni Kalou ena mataka nikua. Ni qai kaya na vosa ni Kalou ena mataka nikua, ena lomaloma ni bogi rau qai masu, rau seretaka na Kalou. Ena lomaloma ni bogi rau qai masu, rau seretaka na Kalou ena mataka nikua. Na lomaloma ni bogi, na cava na lomaloma ni bogi ena mataka nikua, kevaka eda tarogi keda kina ena mataka nikua? Lomaloma ni bogi na vanua e mai veiyala kina na buto vata kei na rarama. Na gauna eda sega ni dau raica vakavinaka kina, sega ni matata vakavinaka kina vei keda na ka, na lomaloma ni bogi. Ia eda vakavinavinaka ni vakavulici keda tiko na itukutuku ena mataka nikua. Ena nodrau bula na tamata ni Kalou, qo rau na tamata vakasinaiti ena kaukauwa na Kalou. Ni bera ni qai mai basika na italanoa ena siga levu vinaka nikua, e tukuna na iVola Tabu ni sa rairai oti na Yalo Tabu ena nona vision o Pita, sa raica rawa o Pita na veika ena qai yaco mai. Kena ibalebale o rau na turaga oqo, rau sega ni turaga wale, rau vakasinaiti ena kaukauwa ni Kalou. Ena nodrau dabe toka ena loma ni bogi oya, dina ni tarai rau toka, kureitaki tiko na nodrau bula, ia e sega ni kauta tani na nodrau raica tiko na nodrau Kalou. Vei keda na lewe ni vavakoso e Centenary ena mataka nikua, vei kemuni na wekai keimami ni vakarorogo tiko beka mai ena mataka nikua, levu na gauna e curuma na noda bula na lomaloma ni bogi. Na gauna dredre. Na gauna dredre. Au rawa ni kaya ena mataka nikua e dua na lomaloma ni bogi, ke takoso na Kalou me tukuna ni o sa lako beka yani valenibula, sa tukuni mai valenibula, a sega ni rawa ni wali na nomu tauvimate. E a dua na lomaloma ni bogi. Lomaloma ni bogi ni lala na taga. Lomaloma ni bogi ni lala na kovati. Lomaloma ni bogi ni yavalati na bula ena loma ni vuvale. E a na lomaloma ni bogi. Ia da vakavinavinaka ena lesoni ena mataka nikua, ena lomaloma ni bogi rau dau qai digitaka na turaga e rua oqo me rau tekiduru ena mata ni Kalou. Rau qai laveta na Kalou. Da vakavinavinaka ni so na gauna e dau takosovi keda na Kalou ena lomaloma ni bogi, na veigauna dredre. Me gauna meda kila kina, it's time to kneel down. Gauna ni noda tekiduru meda vakasaqara na kaukauwa ni Kalou. So na gauna eda sa guilecava na Kalou because we have everything we need. You might have wealth, you might have money, you might have your degree, but we are thankful to God this morning. E remind-taki keda tiko na Kalou, na gauna e kauta tani kina na Kalou, where do you stand? I vei na vanua eda tu kina ena mataka nikua? E a na bolebole Centenary ena mataka ni siga edaidai. So na gauna e dau vakavulica na noda bula na Kalou. Ni tu vinaka sara tu ga na bula, qai dau musuki keda sobu meda kila that we need him. O gadrevi koya ena mataka nikua. E a na bolebole ena mataka ni siga nikua, ena imatai ni vakasama ena mataka nikua. You might be going through midnight right now in your life, in your family. Ia da vakavinavinaka ni vosa tiko na Kalou vei keda ena mataka nikua. So na gauna dau attract-taka na noda attention na Kalou. Dau vagolea mai o so na gauna draki ni bula, veilecayaki ni noda bula, me rawa ni da kila kina ni o keda e vakaicavacava ga na kaukauwa kei na ka e tu vei keda. Rai vei Jisu ena mataka nikua. E a na vanua e rau dusi tiko kina o Paula kei Sailasa ena mataka nikua. Au bolei keda tiko ena mataka ni siga edaidai, ena imatai ni vakasama ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka ena mataka nikua. O yau, au vakavinavinaka ni vakavulici au tiko na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Ni dau lako mai na lomaloma ni bogi, na veika eda tara na noda bula, da vakavinavinaka ni dau vakavulici keda na Kalou me gauna ya meda voleka kina vua. Gauna ni noda vakasaqarai koya. vei kemuni na lewe ni vavakoso, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Ke o curuma tiko na lomaloma ni bogi ena mataka edaidai, mo kila, ena loma ni bogi oqori e rarama qai waqa vinaka tu, serau tu na nona iserau na Kalou. E sega ni dodonu me vesuki iko na lomaloma ni bogi o lako curuma, baleta na Kalou eda qarava. E sega ni vesuki koya, e sega ni vakalailaitaki koya ena ka eda lako curuma ena noda bula ena veisiga. God is a great God. He is a sovereign God. He is sovereign. Na Kalou oqo e Kalou levu, e Kalou kaukauwa. Ia baleta na veigauna e veilecayaki kina na bula, so na gauna da sa dau guilecava na nona tiko na Kalou ena lomaloma ni bogi. Na ikarua ni vosa e vakayagataki tiko ena mataka edaidai, e tukuni tiko na iVola Tabu, ena lomaloma ni bogi rau qai masu na tamata ni Kalou. Au nanuma na vosa cavuta na qase o Jone Wesele. God does nothing but by prayer and everything with it. Kena ibalebale, na Kalou e sega ni rawa ni cakacaka ke sega na masu. Ya beka ga na kena ivakadewa au rawa ni kaya ena mataka nikua. E dua tale ga na turaga e tukuna vaqo o koya, Charles Spurgeon. E vaqo na nona vosa, "Prayer is the slender nerve that moves the muscle of omnipotent." It's just a slender muscle. Me qai toso kina na liga ni Kalou oqo ena masu. Ena masu. Omnipotent na kena ibalebale, na Kalou e rawa ni cakava na ka kece ga. Na masu e dolava. Ni da masu, eda dolava na katuba vua na Kalou me vakatakila na nona kaukauwa ena noda bula. E a sa rui ka bibi kina na noda dau masu. Prayer is the proof that you are inadequate without the support of heaven. Kena ibalebale, o sega ni rawata vakataki iko. Ni o lako mai ena bula ni masu, ena gauna dredre o lako curuma, iko via kaya vua na Kalou, Turaga, au sega ni rawata. Au sega ni rawa ni lako curuma vakataki au na ka au lako curuma oqo. Au gadreva na kaukauwa mai cake mai vei kemuni me vakaukauwataki kina na noqu bula, me rawa niu curuma kina na draki ni dredre ni bula au sotava. E dua na ka eda raica tiko vakalevu na gauna edaidai, ni so na leqa e yaco ena loma ni vuvale, na gauna oqo sa rawarawa na tamata me viritaka cake na Facebook, ceburaki kina na bula ni vuvale, ka kece ga. Ka da guilecava ni tiko e dua na Kalou koya e waraki keda tiko ena mataka nikua. Au vakanananutaka na tiko na vosa oqo, qai vosa tiko vei au na Kalou me qai tukuna, na gauna o lako curuma kina na dredre, kakua ni kauta tale e dua na vanua. Take it to your secret place. Na vanua vuni, na vanua ni nomu veiwekani kei na Kalou, na vanua ni nomu masu. Se bera ni o qai lai tukuna se wasea vua e dua, liu mada vua o koya na itaukei ni bula. Koya na Kalou vakataki koya ena mataka vinaka edaidai. Maciu wase 6 na tikina e 6, e kaya na vosa ni Kalou, ni ko sa masu, sogota na katuba. Se ni o dolava, au qai lai ceburaka i sana qo, i sana qo. Na vosa ni Kalou e tukuna tiko vei keda, sogota, baleta qo. Na Kalou e rai tiko mai qo, e raica tiko na ka o cakava vei uni. Ke mani sega ni dua e kila. Ke mani o vakalewai, o vosataki, o yalodina tiko na nomu veiwekani kei na Kalou, e tukuna na iVola Tabu, na Kalou ena qai sauma. Na Kalou ena qai sotavi iko ena mataka ni siga edaidai. E a na vanua me da dabe kina, lewe ni vavakoso e Centenary ena mataka nikua. Se cava na ka e bolei tiko kina na bula, na bula ni vuvale, se na bula vakaveiwatini, se bula cava ga, sogota na katuba, masu vua na Kalou ena mataka edaidai. Na ivola ni Proverbs, Vakaibalebale wase 3 tikina e 6, e kaya tiko vaqo na vosa ni Vola Tabu, mo vakarogotaka vei Jiova na nomu sala kece ga. Kena ibalebale, na ka kece ga eda cakava, me da tukuna vua ena masu. Ka lalai se ka lelevu. Au sa vavarau tiko ena noa, sa vaqara tiko na noqu uniform vata kei na noqu suli ra. Sa dede au sa qai veadara tale noqu suli ra vulavula. Au sa qai vaqara tiko noqu suli ra. Sa vavaqara, au sa vaqo, Turaga, o yau na va uniform ni mataka, au sega ni dara tale e dua tale na suli ra. O yau meu dara ga noqu suli ra vulavula. Sa lai vovoleka sara tiko ga na 7 na kaloko. Qai vakavulici au tale na vosa ni Kalou. O koya vakarautaki tiko mai na mataka nikua. O dabe o masu. Na gauna ga au masu kina, na Kalou e biuta ga mai, lako na droa qori e tiko sara ga i loma. Na gauna ga au dreta kina na droa, a lutu mai na suli ra vulavula. Vakarogotaka vua na ka o sega ni kila. Au nanuma na ka e kaya na Jeremaia 33 tikina e 3. Au a sega ni kila na vanua e tiko kina noqu isulu i ra. Ia e vakatakila na Kalou, e vukei au meu rawa ni raica na noqu isulu i ra. It might be a simple thing. Ia e dua na itukutuku levu e tiko kina. Na noda bula ni da dau vakarogotaka tiko vua na Kalou na ka eda vinakata, na ka eda gadreva. Jeremaia 33 tikina e 3, mo tagi mai vei au kau na rogo yani vei iko. Kena ibalebale, ke o sa sega ga ni masu, kakua ni namaka me cakacaka yaco na Kalou ena nomu situation. You have to come to God in prayer. Kneel, kneel, tekiduru, tekiduru, masu, masu, tukuna vua na Kalou na ka e baleta na nomu bula ena mataka edaidai. Filipai wase 4, ena tikina e 6 kei na tikina e 7, dua na ka na levu ni mate ena mataka nikua, na lomaocaoca, na tubu ni dra, hypertension, na cava tale. Ia na vosa ni Kalou e mateta tu ena mataka nikua. Ka vaqo o koya, dou kakua ni lomaocaocataka e dua na ka. Na ka kece ga me vakatakilai yani vua na Kalou ena cava? Ena cava? Ena masu. Na vakavinavinaka, na kerekere, kena ibalebale, ia cava da qai lomaocaocataka tiko kina na bula oqo? Kakua ni o lomaocaoca. Ke o sa lai check tiko, sa tubu tiko na nomu dra, ia dodonu mo sa check taki iko tale tu ga. Da vakavinavinaka ni vakavulici keda tiko na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Kakua ni o lomaocaoca, na ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena masu ena mataka vinaka edaidai. E dua na tiki ni Vola Tabu, dau tiki ni Vola Tabu talei tiko vei au. Same 84 na tikina e 10. Tiki ni Vola Tabu rogo levu toka na tiki ni Vola Tabu oqo. Tukuni tu vaqo na vosa ni Vola Tabu. Better is one place in your presence than a thousand elsewhere. Vinaka cake na dua na siga e matamuni mai na 1000 ena tikina tani. The presence of God is the best and safest place to be. It's the best and the safest place to take your problem. E a na vanua duadua e safe ni da kauta kina na ka eda lako curuma me baleta na noda bula. Ena Same 27 na tikina e 4 ki na 6, e qai vakamatatataka tiko na daunisame na cava na ka e sa rui vinaka kina na noda laki tiko ena mata ni Kalou. Au vakadeuca toka na tiki ni Vola Tabu oqo. Mo tiko ena nona loma ni bai na Kalou, tovolea mo tiko ena nona loma ni bai na Kalou ena veigauna kece ga. Tikina e 5 ena Same 27, tikina e 4 ki na 6, ena tikina e 5 e kaya tiko vaqo: Ni na vunitaki au ena nona loma ni vale ena gauna ni rarawa. Ena gauna ni rarawa, ena kena vosa vakaperitania na NKJV, e kaya tiko vaqo: For in a time of trouble, he shall hide me in his pavilion. Na vosa vakaIperiu e vakayagataki toka i ke na soka, kena ibalebale, e dua na vanua e vunitaki iko kina na Kalou, e sega ni laurai. It's a hidden place. E dua na pavilion, e sega tale ni dua e raica. E a na vanua ena dau kauti keda kina na Kalou ni da lako tiko mai ena nona loma ni bai ena veigauna kece ga. Kauta mai na nomu leqa ena nona loma ni bai na Kalou. Baleta na vanua ya ena dau vunitaki iko kina na Kalou mai na liga ni meca, se cava na ka e ravuravu tiko kina na meca e Viti, e vuravura edaidai. Na nomu vuvale, nodra bula na luvemu, nomu cakacaka se cava ga, lako mai ena nona pavilion, ena nona loma ni bai na Kalou, baleta na vanua ena vunitaki iko kina na Kalou. Na kena ikarua, e tukuni tiko na tikina ena tiki ni Vola Tabu oqo, na loma ni bai ya ena maroroi iko kina na Kalou. Na vanua ni veimaroroi. Na vanua e drodro mai kina na vakacegu. Na vanua ni veitalevi, na vanua ni veisotavi, na vanua ni veika kece ga eda gadreva ena bula eda bula kina ena vuravura oqo. Sega wale ga ni vanua eda mai maroroi kina. E tukuni tale tiko ga ena tikina e 6. Sega wale ga ni maroroi iko na Kalou, na ka ena qai cakava na Kalou ena tiki ni Vola Tabu oqo, na laveti cake na uluqu me cecere vei ira na noqu meca. Qo na vanua ni nona veilaveti na Kalou, na nona loma ni bai, na vanua o dau tagidulataka kina na Kalou. Ke sega ni dua e raici iko, dina tiko, dina tiko, masu tiko, masu tiko, Baleta na qai tale ga mai o lomalagi, intervene ga mai o lomalagi na gauna ni nona veilaveti ena noda bula. Eda na talave cake ena dua tale na level. Baleta ni da vakasaqara tiko ena masu na Kalou oqo, na vanua ni veilaveti. Au wasea toka vei iratou na qasenivuli na noqu devotion na dua na siga ya. Na nona loma ni bai na Kalou, it's a place of elevation. You go up and up and up and up. Levu na gauna da vakasaqara na promotion ena vanua cakacaka. This is the place. Qo na vanua e tiko kina na nona veilaveti na Kalou. Baleta na Kalou e mata ni katuba ni veikatuba kece ga. Ni o vaqara na cakacaka, he is the door. Ya na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Ia na Kalou, ni o lako tiko mai na nona loma ni bai, ni takoso lomalagi me sovaraka na nona favor na Kalou, o cei rawa ni takoso? Ya na ka e duatani kina na bula ni masu kei na vakasaqara na Kalou. Da kakua ni wele, da masu, da masu, da masu. Me rawa ni da raica na nona veigauna vinaka na Kalou kei na ka e vakarautaka tu me baleta na noda bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa tinia na itukutuku ena mataka nikua. Se vo tale tiko e 300 ni pepa, io nanuma me sa vakalekaleka. Ena ikaotioti ni vosa e cavuti tiko ena mataka nikua, na vakasama ni nodrau vakavinavinaka na turaga e rua. O talei. Na gauna dredre duadua na noda bula, ni da lako curuma tu na gauna dredre ni noda bula, me da qai laveta tu na Kalou oqo. O cei me tauvimate bibi tu me sa tukuni mai valenibula, iko sa na sega ni bula, sa vo ga e tolu e rua na macawa. So na gauna sa dau dredre vei keda, da taroga na Kalou. Na cava na vu ni noqu tauvimate, na cava au sega ni rawa ni bula kina, na cava e yaco kina oqo ena noqu vuvale, na cava era vaka kina oqo na luvequ. So na gauna eda vakataroga na Kalou. Ia da vakavinavinaka ni vosa tiko na daunivolavola ena mataka nikua me vakananumi keda tiko na bula nei Paula kei Sailasa. Ena gauna ni dredre ni bula, dau laveta na Kalou. Dau vakavinavinakataka na Kalou. Eda vakadinadinataka na vakasama oqo ena iVola Tabu makawa. Kevaka o ni kila na italanoa kei Josefati, na gauna sa tukuna kina na mataivalu ni Siria ni sa varau kaba na mataivalu ni Juta, na ka qai cakava o Josefati, o koya qai vaqara na Kalou, qai lolo, qai masu, qai tukuna vua na Kalou, Turaga, me keimami vala se kua. Qai vosa na Kalou vua na nona parofita, qai tukuna, Josefati, e sega ni nomu na ivalu, e nei Jiova na ivalu. Ena dau voqa na voqa ni domo ya, baleta ni da vakataroga na lewa ni Kalou. O na sega ni dau rogoca na voqa ni domo ya kevaka o sega ni vakasaqara na loma ni Kalou. Da vakavinavinaka kina ena mataka ni siga edaidai. Na ka qai cakava na tu o Josefati e talei. E rairai vaka e sega so ni dodonu na ka e caka. Tukuni vaqo, ni sa qai kauti ira na nona mataivalu, sa qai tukuni mera, o ira na bete mera qai lako mai, ra qai mai seretaka tiko na Kalou, ra vakavinavinakataka tiko na Kalou. How can you do that? There is a battle, eh? E dua na battle sa lako, sa varau yaco, e dua na ivalu. Mo qai tukuna me lako mai o ira mera mai lagasere, ra vakacaucautaka tu na Kalou. Ia na cava? Ena loma ni vakacaucautaka ya, qai yavala lomalagi, qai toso lomalagi. E tukuna na vosa ni Kalou, ra qai yaco yani ena mataivalu, vei ira na mataivalu, na keba ni mataivalu ya. Sa takoso na Kalou, era sa veivakamatei ga vakataki ira. Ya na ka e dau cakava na Kalou ni da dau vakasaqarai koya ena bula ni masu. Dua tale na italanoa, na Josua wase 6, na italanoa talei ni kena valuti na bai o Jeriko. E valuti vakacava? Era sa tiko na mataivalu, ra liu tiko na bete, oti sa qai tukuni mera uvuca na trumpet. Mera uvuca, mera uvuca. Na gauna ikavitu ni siga, na gauna ga era uvuca kina ra kaila, qai cava? Kabasu na bai o Jeriko. Ni da dau vakavinavinakataka na Kalou, it can bring victory. E kauta mai na cava? Na qaqa, qaqa ena buca cava ga eda lako curuma tiko ena mataka nikua. When we praise God, when we worship God, it can bring about breakthrough. So na ka eda saga tiko beka sa dredre, vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Tukuna tiko vua na Kalou, kemuni na Kalou, o kemuni ga, o kemuni ga, e sega ni dua tale. Ena nona gauna ga na Kalou, o, dau veivakurabuitaki na ka e dau cakava na Kalou. Au kila o keda kece oqo da sa rawa ni vakadinadinataka. Ni bera niu tinia tiko na italanoa ena mataka nikua, au talanoataka mada e dua na italanoa a yaco ena noqu bula. Au a lako, dua na gauna au sa mai cegu tiko kina na noqu cakacaka, ena dua na gauna au lai qaravi tamaqu a tauvimate. Sa mani leqa o Ta, donumaka sara na, sa tukuna mai noqu nana lailai ko a gone vei Na, na marama ni Malolo. Tukuna o koya meu lako i Niusiladi. Ia, au vakavinavinaka. Noqu lako i Niusiladi, au qai lai tauvimate. Au lai tauvimate levu sara ga. I was on visitor's visa. Visitor's visa, ni o tiko ena dua na vanua vaya, ni o lako ena dua na valenibula, era sa dra ni tarai iko. E vavo kevaka o peitaka na nomu insurance. E? Ke o peitaka. O yau e sega sara tu ga, au lako sara tu ga na dela ga ni noqu gade. Ia na gauna sa yacovi mai au mai kina na mosi, au qai dabe, au qai masuta na Kalou oqo. Ka veivakurabuitaki, o ratou mada ga na lewe ni vavakoso mai Niusiladi. Levu vei ratou eratou tukuna vei au, Diko, e rawa vakacava mo lai laurai tu na valenibula, na valenibula levu mai Okaladi. Na visitor's visa e rauta tiko ni via vica na drau ena dua na bogi, New Zealand dollar. Na siga ya niu sa lako yani, au sega ni kila e cava e yaco vei iratou na nasi. Noqu lako ga yani, au sa lako yani, sa tukuni meu sa lako sara i loma, au sa lai davo tiko i loma. Sa caka tiko na veiqaravi ni vuniwai. Sa qai vakatarogi lesu mai se na visa cava au tiko kina. Au sa tiko ena visitor's visa. Sega ni rawa ni dua na ka eratou cakava, sa qai tukuni meu vakalesui mai Viti. Ia na gauna au se bera ni vakalesui mai kina, lai caka na veivakadikevi vakavuniwai, au lai curu ena loma ni dua na misini, o ni na kila vakavinaka na MRI. Dua na ka na veitubuyaki ni noqu icegu. Niu sa lesu mai, sa qai tukuni vei au, ratou tukuna na vuniwai, o na sega ni o tu cake rawa tale, o sa na dabe ena wheelchair. Baleta na noqu backbone e tukuni ni sa laurai kina na bacteria. Sa tekivu me kania na bacteria. Qai vaka e, na gauna ya vaka e votu mai kina na uniform au dara tu oqo na siga levu nikua. Se vosa tu ga mai o vuniwai, kidacala o vuniwai niu sa vunauci koya tale yani. Au sa tukuna vei koya, vuniwai, na Kalou au qarava, o koya e vakatokai o Jiova Rafa, na Kalou dau vei, o koya na Kalou dau veivakabulai. Na Kalou au qarava ena vakabulai au, meu na mai vakadinadinataka vei iko ni Kalou au qarava e Kalou dina, e Kalou e sega ni se veisau na dua na gauna, o koya e Kalou dau cakamana. Kidacala o koya na siga ya, niu qai lako yani, tarogi o koya, sa vakacava? Sa oti e tolu na vula. Tukuna o koya, sa vakacava? Au tukuna vei koya, au sa cakacaka tale tiko, e veivaka, au sega ni rawa ni talanoataka na kena vo, e? E ya na ka e rawa ni cakava na Kalou. Au sega ni kaya niu vinaka o yau, sega. Na ka ga au via kaya tiko ena mataka nikua, se cava na draki eda lako curuma, da rai tiko ga vua na Kalou oqo, baleta o koya, he is still on his throne. Se tiko ga na Kalou, e dabe tiko ga na nona idabedabe vakalou ena mataka edaidai. Au sa nuitaka na mataka ni siga nikua ni na vukei keda vata na Kalou ka vakalougatataki keda ena vosa e vica au wasea me noda vata ena siga levu vinaka edaidai.